Emprezáriu aéreu Dili, Lourenço de Oliveira, konvida Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi inaugura aviaun aéreu Dili fulan Janeiru tinan 2023. Hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, sesta-feira semana ne'e, Diretór Emprezáriu Aéreu Dili, Lourenço Oliveira hateten. Ha'u informa ba señór Prezidente kona-ba preparasaun ba aviaun Aéreu Dili nian, ne'ebé mak iha Janeiru previstu tama mai ne'e, hodi halo preparasaun ba internasionál. Ne'ebé mak ha'u mai hato'o iha ita-nia Prezidente Repúblika. Husi Prezidente para atu bele tuir inaugurasaun. Tanba uluk ha'u komesa mós nia mak bá halo, bá Batavia. Agora komesa rasik ita-nia mós ha'u nia mak ida de'it. Setelah ita bá. Señór Prezidente disponivel, prontu para atu halo inaugurasaun. Tuir planu, aviaun Aéreu Dili sei semo ba nasaun Singapura, Austrália no Indonézia. Prezidente Repúblika José Ramos Horta apresia inisiativa emprezáriu Aéreu Dili, tanba Timor-Leste mós iha ona nia aviaun rasik. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.